Халӑхӑн финанс пӗлӗвне ӳстерессипе Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Шкул ачисем валли финанс ҫӗршывӗ профиль сменисем, тӗрлӗ викторина, ӑсталӑх класӗсем тата тренингсем йӗркелеҫҫӗ. Республикӑри пур шкулта та финанс пӗлӗвӗн урокӗсем иртеҫҫӗ. Финанс тытӑмӗнче ырӑ ӗҫ тӑвакан республикӑри конкурс та чи пуҫаруллисене палӑртма, волонтерсен ӗҫне хавхалантарма, финанс пӗлӗвне ӳстерме пулӑшрӗ. Ӑмӑртӑва ача садне ҫӳрекенсенчен пуҫласа тивӗҫлӗ канӑва тухнисем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем хӑйсен тивӗҫӗсене аван пӗлеҫҫӗ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – ҫынсен финанс пӗлӗвне ӳстересси. Финанс хутлӑхне пӗлни укҫа-тенке перекетлеме, унпа тӗрӗс усӑ курма май парать те. Анчах та хӑш чухне ултав серепине ҫакланас, укҫа-тенкӗсӗр тӑрса юлас хӑрушлӑх тухса тӑрать. Ҫителӗклӗ пӗлӳ пулманран ҫын тӗрӗс мар утӑмсем тума пултарать. Кун пек чух финанс тытӑмӗнче тимлекен ыркӑмӑллӑх юхӑмӗн волонтерӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнчен республикӑра «Перспектива» ятлӑ финанс пӗлӗвӗпе право ассоциацийӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Специалистсем ҫынсем валли семинарсем, лекцисем, ӑсталӑх класӗсем ирттереҫҫӗ, финанс пӗлӳлӗхне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков каланӑ тӑрӑх, экономика специальноҫне алла илекен студентсем те финанс волонтерӗсен йышне кӗнӗ. Кӗмӗл волонтерсем те ҫак юхӑма тӑрӑшса хутшӑннине палӑртмалла. Финанс тытӑмӗнче ырӑ ӗҫ тӑвакан республикӑри конкурса йӗркелени волонтерсен ӗҫне хавхалантарма пулӑшать те. Унта пур кӑмӑл тӑвакан та хутшӑнма пултарать. Тупӑшу сакӑр номинаципе иртӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чыслӗҫ. Конкурса заявка чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчен пуҫласа раштав уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен тӑратмалла. Эппин, портфолио тултарма вӑхӑт пур. Ӑмӑрту пирки тӗплӗнрех ВКонтакте Фин 21 ушкӑнра пӗлме пулать. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Милена Алексеева, Сергей Емельянов.